Palestina tewas dan beberapa lainnya terluka pada Selasa setelah sebuah bangunan tempat tinggal runtuh sebagian di kota Gaza akibat hujan deras. Satu jenazah dievakuasi dari reruntuhan sebuah rumah yang runtuh sebagian di kamp pengungsi Shati. Sementara beberapa orang lainnya yang terluka berhasil diselamatkan, demikian pernyataan lembaga tersebut. Pada Selasa pagi, hujan lebat dan badai melanda jalur Gaza seiring masuknya sistem tekanan rendah baru. Air hujan masuk ke sejumlah bagian rumah sakit Al-Shifa di kota Gaza, terutama area penerimaan pasien dan unit gawat darurat, sehingga mengganggu aktivitas pelayanan.